Hai anak-anak, kita kembali lagi di pembelajaran virtual bahasa Jawa. Semoga kalian di rumah sehat semua ya. Untuk hari ini, kita akan melanjutkan materi pada minggu sebelumnya tentang teks artikel. Ada 2 poin yang akan kita bahas hari ini. Yang pertama, moco teks artikel, dan yang kedua, analisis isine teks artikel. Yang pertama, kita akan bahas cara membaca teks artikel terlebih dahulu. Ada beberapa poin yang harus diperhatikan. Jadi yang pertama ada olah vokal, kemudian intonasi swara utawa lagu, kemudian wirasa, kemudian ekspresi, selanjutnya obah, mosik, dan terakhir sarana. Langsung saja kita bahas satu per satu. Untuk yang pertama, olah vokal, yaitu latihan ngucapke swara kanthi cetha lan bener. Jadi olah vokal ini yang dimaksud ketika membaca teks artikel, kita harus membaca secara jelas, lugas, tidak boleh terbata-bata. Kemudian yang kedua adalah intonasi swara utawa lagu. Anggone maca kudu mangerteni kapan kudu diwaca seru, alon, banter, rindhik lan sak piturute. Jadi ketika membaca teks artikel, kita juga harus memahami apa yang kita baca, sehingga kita bisa menempatkan kapan kita harus membaca seru, kapan kita harus membaca tegas, kapan kita harus membaca pelan. Yang ketiga, wirasa. Nalika maca kudu mangerteni watak lan sesipatane paraga kang ana ing cerita. Dadi anggone maca kudu trep. Jadi ketika membaca itu kita tidak hanya memperhatikan kalimat dan juga tanda bacanya saja, tapi kita juga harus memperhatikan watak dari kalimat yang kita baca. Jadi misalnya yang diceritakan tentang sesuatu yang menyedihkan, maka kita juga harus membacanya dengan nada yang sedih, harus dengan perasaan sedih. Selanjutnya, ekspresi. Maca teks artikel kudu mantep saka ati tenan. Jadi ketika kita sedang tampil membaca teks artikel, ekspresi yang kita tunjukkan juga harus sesuai dengan yang kita baca. Jadi misal kita sedang membaca teks artikel dengan tema kerusakan lingkungan, maka ekspresi yang kita berikan juga harus ekspresi yang kecewa. Kecewa karena lingkungannya sudah semakin buruk. Tidak boleh dengan ekspresi yang bahagia. Kemudian ada obah mosik. Obahe perangane awak kudu trep karo makna lan rasa tembung kang kawaca. Jadi obah mosik ini adalah gerakan badan atau gerakan tubuh kita. Ketika sedang membaca teks artikel ataupun teks yang lain, pergerakan badan kita, mungkin kita sambil menggerakkan tangan, menunjukkan sesuatu, itu harus ada maknanya. Jadi kita tidak boleh menggerakkan badan atau menggerakkan kaki secara berlebihan atau yang tidak bermakna. Yang terakhir, sarana. Kudu nggatekake piranti sing digawe maca artikel. Jadi ketika sedang tampil membaca artikel, sarana juga harus diperhatikan. Apakah nanti kita akan membaca dengan mikrofon atau tidak? Apakah nanti kita membaca di ruangan seperti apa? Kemudian baju yang kita pakai juga harus disesuaikan. Oke, sebagai contoh, coba kalian buka LKS Bahasa Jawa halaman 15 artikel 5. Kita akan coba baca bersama-sama. Saya tunggu sebentar. Oke, sudah disiapkan LKS-nya. Dibuka halaman 15 artikel 5. Jadi di situ ada artikel yang berjudul Ojo buang uwo saenggon-enggon. Nah, kita akan coba baca bersama-sama. Ojo buang uwo saenggon-enggon.
Karesikan mujudake bab wigati jroning panguripan. Tansah njaga karesikan iku dadi tugase sakabehane masyarakat. Saumpama ora ana karesikan, mbok menawa donya iki bakal kebak uwuh utawa sampah. Ing ngendi-endi bakal tukul maneka wernane jenis penyakit sing bakal nyerang menungso. Awake dhewe kudu tansah njaga karesikan amrih awake dhewe bisa urip kanthi sehat. Ajaran agama uga wis ngajarake marang umate supaya awake dhewe iki kudu tansah njaga karesikane awak lan karesikane lingkungan. Jalaran bakal akeh guna paedahe sing bisa dirasakake menawa awake dhewe tansah njaga karesikane lingkungan kanthi cara ora mbuang uwuh saenggon-enggon. Anane uwuh bisa ndadekake masalah ing lingkungane dhewe iki. Wektu saiki kesadaran masyarakat ngenani uwuh ketoke tansaya suda. Salah siji contoh, warga masyarakat ing Jakarta nalika weruh uwuh sing pating blasah ing ngendi-endi ketoke ora duwe rasa risih. Mulane ora mokal menawa kali-kali ing kutha Jakarta akeh sing kebak ora krana banyu nanging kebak krana uwuh utawa sampah. Akhire nalika ana udan deres, banyune kali mbludak merga ora bisa nampung banyu sing akeh. Ora mung ing kali-kali gedhe wae, pranyata got, gorong-gorong lan selokan uga kebak uwuh. Banyu sing kudune bisa mili lancar lan banyune kudune resik, merga kesumpetan resik akhire banyune dadi mambek lan butek. Ambune dadi badhek merga akeh uwuh sing ditumplek blek nyumpeti iline banyu. Wiwit saiki ayo padha njaga lingkungan dhewe-dhewe. Diwiwiti saka barang sing sepele. Umpamane nalika mentas mangan permen senajan tamung siji, plastik bungkuse permen buangen ing tempat sampah. Sabanjure nalikane weruh uwuh sing pating blasah, jupuen lan lebokne ing jero tempat sampah. Senajan sing buang sampah dudu awake dhewe. Mulane minangka dadi warga masyarakat sing becik, ayo padha njaga karesikan lingkungan saka uwuh utawa sampah. Yen awake dhewe ora mbuang uwuh saenggon-enggon, uripe awake dhewe bakal resik lan tetep sehat. Nah, itu tadi kita sudah coba mempraktekkan cara membaca teks artikel yang benar. Jika kalian ingin melanjutkan untuk berlatih membaca, kalian bisa membaca contoh teks artikel yang lain di LKS. Sekarang kita akan melanjutkan ke topik kedua, yaitu tentang analisis isine teks artikel. Pada pertemuan kedua, kita sudah membahas mengenai jenis-jenis teks artikel. Supaya bisa menganalisis isi dari teks artikel, kita harus paham jenis-jenis teks artikel. Semoga kalian masih ingat ya. Untuk analisis isi teks artikel, yang biasanya kita analisis adalah jenis dari artikel, kemudian tema dari artikel, dan yang ketiga, tujuan artikel tersebut. Kita ambil contoh yang sudah kita baca tadi. Jadi dari LKS tadi ada artikel yang berjudul Ojo Mbuang Uwuh Saenggon-enggon. Dari judulnya ini sudah bisa kita ketahui Ojo Mbuang Uwuh Saenggon-enggon, berarti ini berisi tentang ajakan. Sehingga jenis dari artikel tersebut adalah artikel persuasi. Kemudian tema dari artikelnya adalah tentang lingkungan. Kemudian tujuan dari artikel adalah ngajak masyarakat jogo karesikan lingkungan. Nah, untuk hari ini cukup dulu. Selanjutnya kalian cek tugas pengetahuan pertemuan 3 di Google Classroom. Di sana sudah ada instruksi untuk mengerjakan tugasnya seperti apa. Kalian kerjakan sekarang. Jangan lupa juga perhatikan waktu maksimal untuk mengumpulkan. Jangan sampai terlambat. Selamat mengerjakan. Jangan lupa untuk absensi online harian dan absensi online terbatas. Sampai jumpa di pertemuan selanjutnya.